Mwekute Mudasiru vaho. Tube twasingwa kwonka tube twarabireho tukateera tiimu ya Calvary goolo ibiri ahari emwe twarabire twagyenda omu round 16 kwonka kyatwe twatuteera itwe eizooba eri twatizire kuhangura just twizire kuhangura hamwe n'abataahi baitu ahabw'okuba tukarabaho kare mbwenu so nabo tukiriyo nituzaana nituza kuhangura twine amaani mangi tuza kuhangura ekikopo kya Mipaka Tournament Cup. Tukatandika stages 18 hati erizooba nituza kufuna stages 12 eziraaze aha last aha knockouts. Orahangura empaka ezi naaza kutwara piki nsya Bajaj Boxer, owakabiri 3 million, owakashatu 2 million, owakana 2 million. Ekigyendererwa ky'omupiira ogu n'okugaita aba boda boda kandi kugira ngu nabo tugire eki twabakora ninga shi ofiisi egire eki yabakorera. Ozi omupiira tukuba nituzaana n'obu nakuba ntakukumanya obumwe noshanga nakumanyira aha mupiira. Ekindi bambe ninsiima tiimu yangye ahabw'okushanga twine partnership nungi. Omupiira guba guboniire opponent wangye tiyazaana kubi.